Dzień dobry. Nazywam się Marian Wnuk-Lipiński. To moja żona Justyna Wnuk-Lipińska. Jesteśmy parą, która wprowadza seniorów, jeśli chodzi o ruch i aktywność fizyczną. Moi drodzy seniorzy, każda forma ruchu i aktywności jest dla Was wskazana poprzez spacery, nordic walking, pływanie, a dziś chcemy Wam zaprezentować ćwiczenia aktywizujące na krzesłach. Najważniejsze jest, żeby się dobrze czuć przy tych naszych ćwiczeniach. Najważniejsza jest pozycja stabilna, tak? Krzesło, żeby też było stabilne. Nie bierzemy żadnego fotela, który nam się przewróci. Rozpoczynamy od tak zwanej rozgrzewki stawu skokowego, czyli mocno napinamy mięśnie łydki i wspinamy się, tak jest, na palcach. Spinamy się, ręce swobodnie na kolanach. Hop. Hop. Możemy doliczyć do 10. Ok. Po wszystkim rozluźniamy, tak jest. Teraz rozruszamy sobie kolana, podnosimy nogi raz prawą, dwa, hop. Bardzo fajnie, gdyby jeszcze towarzyszyła nam muzyka, oczywiście relaksacyjna. Hop. Doliczamy także 10. Hop. Rozluźniamy. Tu już popracowaliśmy na kolanach. Lekko sobie już je rozgrzaliśmy. A teraz bioderka. Do góry, przenosimy nogę, ustawiamy w pozycji. Hop. I ostatnie. Hop. Już dolne partie mięśniowe mamy rozgrzane. Oczywiście przy każdych ćwiczeniach nie zapominajmy o tym, żeby się dobrze nawadniać. Także wodę gdzieś w pobliżu najlepiej, żeby mieć przy sobie. I takich serii możemy wykonać od 3 do 5. Są to dosyć proste ćwiczenia i bardzo ważna rzecz, jeśli nie możemy wykonać jakichś ruchów, czy podnoszeń, czy przenoszeń do boku, to robimy to tylko do zakresu bólu. Jeśli czujemy lekki ból, tak, to dalej nie podnosimy, tylko do takiego zakresu. Każdy z seniorów może mieć różne dysfunkcje ruchowe, więc tutaj ewentualnie zwrócić się do lekarza, czy możemy dane ruchy wykonać. Ok, przejdziemy teraz troszeczkę wyżej, czyli do skrętów. Jesteśmy na bezpiecznej odległości, jesteśmy na bezpiecznej. I skręcamy, wodzimy wzrokiem za dłonią, tyle ile możemy. Wykonujemy skręty w pasie biodrowym. Hop. Proszę się nie zdziwić, jak będzie trzeszczeć w naszym kręgosłupie. Ok, ostatni raz. Hop. Hop. Rozluźniamy. Oczywiście przy ćwiczeniach nie zapominamy o oddechu. Nie musi to być jakiś tam głęboki oddech, ale ten oddech ma się pojawić. Ok, teraz wznosimy ręce do góry. Wdech. Zatrzymujemy.
i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. Rozluźniamy. I jeszcze raz zrobimy sobie skręty. Hop. Przytrzymujemy. Puszczamy. Hop. Przytrzymujemy. Hop. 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 Ostatni raz. Hop. I rozluźniamy. To jeśli chodzi o pas tak jest, barkowy, za chwilę będzie. Teraz jeśli chodzi o pas szyjny, zakładamy rękę za głowę, kierujemy całą siłę na zewnątrz, przyciągając głowę do siebie. Hop. 3. Puszczamy i jeszcze raz. Puszczamy. Ok. Przechodzimy teraz na drugą stronę. Kierujemy głowę w tę stronę, przyciągając rękę do siebie. 2, 3. Puszczamy. 3. Puszczamy. Teraz postaramy się brodę przyciągnąć do klatki piersiowej. Mocno przyciągamy. Do 5. Trzymamy do góry. Hop. Mocno do klatki piersiowej. Hop. I jeszcze raz. Ok. Rozluźniamy sobie pas barkowy. Hop. I w drugą stronę. Okay. Teraz wzrok maksymalnie kierujemy w lewą stronę. Maksymalnie. 2, 3. Hop. Powolutku z powrotem. W prawą stronę. Z powrotem. Rozluźniamy sobie barki. I jeszcze raz w lewą stronę na maksa. Powracamy. I w prawą stronę na maksa. Jeśli chodzi o pas barkowy, już też mamy rozgrzany. Zrobimy sobie jeszcze kilka obrotów, tak jakby ramiona do przodu, tak? Oburącz. Na siedząco. Hop. I 10. Rozluźniamy. Oburącz do tyłu. Hop. 8, 9 i 10. Bardzo ważne jest przy obrotach ramion. Nie wszyscy mają ruchomość w 100%. Niektórzy ręce mogą podnieść tylko na tą wysokość, niektórzy praktycznie w ogóle. Radziłbym ewentualnie zaimitować dany ruch, tak? Jeśli mamy przeciwwskazania do podnoszenia rąk, powiedzmy na większą wysokość niż mamy ten zakres, to robimy tylko imitację, tak? Lekki przysiad z lekko rozwartymi nogami, czyli lekko przysiadamy, hop, 10 przysiadów, hop. Utrzymujemy ciało w pozycji pionowej, głowę jak najbardziej prosto. Następnie zrobimy sobie taki mały zegar, jeśli chodzi o nogę, czyli od środka do zewnątrz.
od środka na zewnątrz. Dziewięć i 10. Możemy jeszcze zrobić sobie wahadełko do przodu i do tyłu. I 10. To samo powtarzamy drugą nogą. Do tych ćwiczeń można też dodać jeszcze rękę. Jak robimy wahadło na zewnątrz, można dodać do tego jeszcze rękę. Hop. Dziewięć i 10. Wahadło do przodu, też można tą rękę dodać. Uwaga, raz. 6, 8, 9 i 10. Jeśli chodzi o serie, które powinniśmy wykonać, to od 3 do 5, w zależności od tego, jak jesteśmy, powiedzmy, zaawansowani, jaka jest nasza możliwość ruchowa. To tyle, jeśli chodzi o wymachy. To teraz jeszcze zrobimy sobie wspięcia na palcach. Delikatnie przytrzymując za krzesło, wspinamy się po 5 razy. Hop. Hop. I 5. Trzeba pamiętać, że te wspięcia powodują też dosyć duży ucisk na łydkę, więc bardzo potrzebne jest też rozluźnienie tych łydek po całych ćwiczeniach. To przejdziemy teraz do troszeczkę szybszych ćwiczeń, bardziej złożonych. Dłoń do stopy. Przechodzimy. Raz, dwa, raz, dwa. Hop. Hop. I stop. Teraz przejdziemy ręka, kolano. Hop. O. Jest to wprowadzające ćwiczenie. W tym ćwiczeniu też pracują nasze mięśnie brzucha dosyć mocno. Mięśnie proste, mięśnie skośne. Uwaga. I stop. Teraz kolano i łokieć. Hop. Hop, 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 hop. Raz, dwa, raz i stop. W tym ostatnim ćwiczeniu osoby, które tak jak ja mają pokaźny brzuszek, mogą mieć troszeczkę problemu, ale wtedy ewentualnie imitujemy takie ruchy. Jak widzieliśmy w tych ćwiczeniach, tu akurat bardzo mocno pracowały na mięśnie brzucha, więc jeśli po całym zestawie ćwiczeń pojawią Wam się drugiego dnia zakwasy, znaczy, że bardzo dobrze pracowaliście. Teraz przejdziemy do automasażu na krzesełkach, czyli znowu w pozycji siedzącej. Oczywiście nie zapominamy też o nawodnieniu, bardzo ważne jest. Przejdziemy sobie do nóg, masujemy sobie już, powiedzmy, spracowane mięśnie, pamiętając o tym, że nie pochylamy głowy bezpośrednio na dół, ale spoglądamy do przodu, masujemy sobie łydki. Ponieważ może dojść do omdlenia. Teraz z przodu na mięsień piszczelowy. Hop. Masujemy. Rozluźniamy. Przejdziemy sobie do mięśni czworogłowych. Mocno uciskając. Hop.
No dobrze. Tu już rozluźniliśmy się. Przejdziemy teraz do ćwiczeń oddechowych, czyli wznosimy ręce do góry, zatrzymujemy powietrze w płucach i wydychamy. Uwaga. Idziemy z pozycji. Hop. Do góry wznosimy, przytrzymujemy, wydychamy buzią. Do góry. Splatamy i wydychamy. Do góry. I jeszcze. Hop. Kładziemy. Rozluźniamy. Teraz otwieramy klatkę i zamykamy. Na zewnątrz ręce. Na kolana. Na zewnątrz. Na zewnątrz. I ostatni raz. Wydaje mi się, że ten zestaw ćwiczeń, który zaprezentowaliśmy, każdy jest w stanie w domu zrobić. Oczywiście najlepiej, jeśli ćwiczymy w parze, jeśli nas jest więcej, tak? Po porannej pobudce wstajemy i możemy ten zestaw ćwiczeń sobie wykonać, pamiętając, że zaczynamy od stawów skokowych, poprzez stawy kolanowe, poprzez stawy biodrowe, kończąc na stawach barkowych. Jeśli chodzi o te ćwiczenia, są one rozruchowe, pomagają nam przede wszystkim pobudzić nasz metabolizm i co najważniejsze, tak, pojawiają się endorfiny, jest to oczywiście hormon szczęścia i po takim zestawie ćwiczeń jestem w 100% pewny, że każdy z seniorów będzie przygotowany na całodniowe jakby funkcjonowanie. Także dziękujemy bardzo i zachęcamy do porannych ćwiczeń.